mängusees. Avasta Petsafe. Tere kõigile, kell on saanud 4, on esmaspäev ja stuudios taas põhjust rääkida jalgpallijuttu ja meil on äärmiselt hea meel, et kõik on uus. Tagasi stuudios on ex-peadirektor Toomas Vara. Tere. Ja on ka siis spordidirektor Gert Kams ja ennem kui me varajuttude juurde läheme, kes hakkab teile kohe näitama ka päikesest tekitatud päevitusrante ilmselt. Tasub ikkagi Kamsile ka õnne soovida, palju õnne Paidele ja Kamsile, et Petsafe'iga on siis tehtud uus suurepärane reklaam ja koostöö jätkub. Kas ma märksin õigesti, et Kams oli ise ka seal kuidagi sattunud? Just täpselt, ma tahtsin on, öelda, et tasub olida. Ma arvan, see on ajaloos esimest korda, kus jalgpalli meeskond tehakse nagu mingi klipp, mingi selline promoklipp ja sinna pannakse spordidirektor siis. Miks? No, kas see, no, sul on väljakul, sul on mingid mängijad, sul on neid seal 20 tükki. Nende hulgas on ikkagi nagu mängumehi ka. Nagu Tallinna Kalevi Kossu meeskonnas tehtaks, siis pandaks Klandorf ette taha keskele Kalle teeb asju. Kalle oleks praegu sõitnud autoga sinna, oleks võtnud ise kotti vastu, oleks tonglöörinud ja olnud Tallinna Kalev. Praegu Kams oli suhtes tagasihoidlik ise veel, ainult võttis korraks selle pakki. Aga tead, miks see oli? No. Vaata, seal oli pandud mehed ikkagi trikke tegema. No, nagu no, kõksima ja, seal ja. Ikkagi. Ja, no, ja me hetk tagasi, me soovitame vaatajatel jälgida ka Petsafe Insta kontot vahetult enne neid ülekandeid, sest näiteks need, kes seda täna tegid, neid oli paar seda tükki, nägid Gert Kamsi, ütleme pehmelt öeldes, jalgpallioskused on... Kus juures ta ise tahab? On kuhtunud. Ei, mis see õige sõna oleks? Kuidagi nagu... Sellel ei olegi sõna. Ehk et ilmselgelt Kamsi saigi seal kasutada ainult sellises staatilises sellise nagu tüüne pilguga. Ei, mina teades natukene neid taustalugusid, kuidas neid võtteid tehti, siis tegelikult algselt oligi Kams pandud. Nagu tegema, songlöörima tegema. Aga tuubletakse nii kaua, et film sai otta. No. Ja kalliks. Ja Vita Viktora poisid ütlesid, Maks ütlesid, mul ei ole, tööpäev on läbi, no ma ei saa enam, no ei saa kätte, ei saa purki, no. Siis toodi poisid kohale. No. Oot, aga mängijate valik oli nüüd, kelle valitud need mängijad ikkagi olid, kes klippi said. Vaata, no seal on see asi ka, et no sul on eks ju tehtud klipp, sa kavatsed seda kasutada ikkagi, no siin ikka vähemalt aasta erinevates kohtades. Sa ei saa neid lahti kalasta, eks ju. Kes valis mängijad klippi? Tervist, kas te olete lõpetanud selle ei pika, ole, kas, ole, ei, kas te olete selle pika aasimise lõpetanud, et mina olin videos, kas sa kuulsid, kes seal lõpus ütles, ole mängus sees, avasta Petsafe. Selle asja nimi on voiceover. Voiceover. See oli see mees. See oli hästi tehtud. Oli. See oli väga hästi tehtud. Tundub, et ma olen ainuke, kes sealt nagu osa ei saa. No ei, jaa. Ta ju ütles Roland kõrval. Ei, no siis see auto ei oleks kahjuks kuskile jõudnud, see on selge. Aga jah, kõigepealt ma arvan, aitäh kõigile inimestele, kes selles projektis osalenud. Oi jumal. see vähe sellist. Pane maska. Väga kift video, aitäh Maksile ja tema meeskonnale, aitäh Petsafele, aitäh meie inimestele mängijate valiku osas. Valisime ikkagi selles suhtes mingi loogika järgi need, et oleks... No meil kõigil ei oleks mööl ei saanud klippi. Ära sega. Meil ei saanud. Oleks noor, oleks koondise mängija, oleks üks välismängija ja oleks üks Paide taustaga inimene. Ära vahta. Ei, väga tore ja ega ma ei tahtugi nii pikka sissejuhatus sellele teha, sest läks nii pikaks, aga lühidalt kokkuvõttes, et tuleb hoida head inimeste ligi, eks ole? Siis juhtuvad head asjad Kams. Kui head inimesed saavad kokku, siis tehakse lahedeid asju. Kas praegu on see koht ka, kus te tahate sellest särgist rääkida või see tuleb... Just, ei, me räägime sellest särgist kohe, ehk et meistrite liiga nädal on taas üle pikka aja tulemas ja petsafeliiga.ee, kes veel ei ole sellega liitunud, me tegime juba ära viies ja kuues mängupäev või? Ei. Ei, need on nüüd playoffide tähendab homme ja ülehomsed mängud. Ja, ühesõnaga seal on nüüd mingid küsimused, ma tegin täna ära, et ja kes võidab selle nädala, kõige rohkem punkte saab selle nädala küsimuste järgi. See on tasutu, seal ei ole raha vaja, mitte midagi maksta, petsafeliiga.ee. Ja kes siis on kõige täpsem ennustaja, nendele küsimustele vastab, kõige rohkem punkte saab, saabki selle särgi endale. See on siis uus selle aasta Paide särk. Ja? Nii on. Näitame ka siis. On ju. Näite ette. Selline on eest ja selline on tagant. Ja võtta sellega siis saabki siis endale. Ja järgmine esmaspäev siis, kui on võrdselt punkte, siis muidugi loosime, aga loodetavasti ei ole. Ja ma julgustan ka teid üle tšekkama, sest seal ei ole lihtsalt ainult nii, et jalad, tähendab,
kes lööb, ja, kes võidab. Mul, tead, päriselt ma nagu silmanurgast nägin kommentaari, mis oli pandud meile juba siia YouTube, kus oli Kamsi, kes küsitud, et kuidas nii läks. Jalad paistis oli see, mis mind eksitas. Aga ma tahtsin BetSafe liiga ennustamisest rääkida. Et seal ei ole ainult nii, et võit või kaotus. Et seal on ka vähe peenemaid küsimusi, nii et minge tšekake julgelt üle. Et seal on võibolla rohkem kui lihtsalt sellist õnne vaja. Nii on, jah, et petsafeliiga.ee see on, jääb hästi lihtsalt meelde ka ja väga lihtsalt on sinna võimalik ligi pääseda. Isegi minusugune inimene saab selles netikeskkonnas suurepäraselt hakkama. Kuidas sul selle Insta live vaatamisega läks, said selgeks lõpuks? Ei, praegu veel ei saanud, aga sa näitsid mul lõpu ära. Aga nüüd on siis see aeg, kus me saame rääkida natukene ka jalgpallijuttu. Saabunud on tagasi Tai puhkuselt. Ilmselt vist väga palju pikemaid puhkuseid enam inimesed lubada endale ei saa. Kuu aega, jah. No ei. No peaaegu kuu aega. Üks päev kauem kui planeeritud, sest meie põhjanaabrite lennufirma seal käkkis mingite lendudega, nii et tõepoolest pidin seal vastu pidama päeva kauem kui planeerisin, aga tegelikult napp 3 nädalat oleks tahtnud rohkem olla. Mm-hmm. Aga ma no, sa kohtusid kuulsate inimestega. Just nimelt, et ma kohtusin seal Eesti koondise mängija Henri Anieriga, et ma saan aru, et te tahaksite kõik teada, et kuidas seal Anieril elu... Kui sina juba seal olid, siis me tegelikult võtsime Henri Anieri siin üks kord toru otsa. Me küsisime, minul oli kogu aeg algusest peale, kui see Tai uudis tuli, et kuidas ta seal kliimas mängib. No kuidas ta siis nagu mängib seal? See ongi tegelikult kõige retsim osa sellest ilmselt, no. Et me ajasime ta aga päris pikalt pärast mängu juttu, võtsime isegi Kamsi korra seal telefoni otsa, et ka saaks natuke aimu, kuidas välismal elatakse ja näitasime talle seal võibolla mingid värvilisemaid jooke, mida võibolla siin Eestis ei tuntagi. Aga ei, tegelikult Anieril oli hirmus ja meel esiteks seal üldse kedagi näha, sest te olete ilmselt märganud, et ma küll ei olnud ainuke, aga seal Statkal niimoodi aktiivselt ikkagi kaas elamas ja eestikeelseid nagu ergutuslauseid hüüdmas oli. Paluks neid ergutuslauseid nüüd siin ka väljendada, kuidas ei, seal siis kaas elas. Suru, muatang, vasta muru. Ei, no ilma naljata, Anier ütles, et oli kuulda, et kuhu ma teilt tahan jõuda, et sellest kuumusest, sellest kõigest, selle kohta, eks ju, et ta ütles ise ka, et see on nagu ebareaalne. No teo trenn, eks ju, õhtul ilja, suht ilja. Sest teile väga kasu ei ole. Ja just nimelt, et mäng algas seal kohaliku järgi 7, temperatuur nagu seal on, ega seal 28 ei kuku isegi keset ööd, eks ju. Ütles ise ka, et umbes 30 minutit on mängitud, siis on ikka konkreetselt vahepeal ikka silmest nagu must. Nii palju doktoreid väljakul nagu 90 minuti jooksul. Ma pole elu sees ühegi jalka mängu ajal näinud. Kui seal ühel hetkel mehi hakkas kukkuma, siis on ikkagi vedelesid juba maas mõnda aega. Nii et doktoreid kohvritega väljakule poputati nina. Aga Anier vaadates nagu kõrvalt, eriti me ju kõik nagu näeme, mis kehaga ta on, eks ju, ja kui palju tal meeldib seal sõna otses mõttes maadelda, siis ta tegelikult sai seal väga hästi hakkama. Aga mulle tundub putvisuaalselt, et ta ongi juba nii-öelda ikkagi välja ja igistanud päris ohtralt, et ta tundub kuidagi nagu palju, nagu, kuidas ma ütlen siis, rohkem fit, kui ta siin võibolla aasta lõpus siin Eesti ligas oli. Võibolla pole jõusaalis käinud lihtsalt. Ei, see kuidagi ta läheb, see voolioleliseks läheb. Karantiini aeg oli tal päris raske, seda ta jõudis seal rääkida, aga selles mõttes ma ei tea, ta ise nagu tunnis, et ütles, et see kuumus on nagu rets, aga näha on, et ega see ei ole ka kohalikel meestel ei ole see nagu lihtnud. Ma saan aru, et sa oled seal üles kasvanud, aga seal oli just see sama, mis ma räägin, seal ikkagi mehi langes ühel hetkel, aga muidu, mis mulle nagu hirmsasti meeldis ja vaata, mina te kõik teate, et meil on siin Kams ja Kink tavaliselt, kes on sellised nagu ex-jalgpallurid ja räägivad meile sellistest jalgpallitehnilistest asjadest ja taktikatest ja mõlludest, siis mina olen selline nagu jalgpalli antropoloog, eks ju. Ja see, mis toimus seal Statkal, kogu see, võtame selle kokku nagu sellise match day experience, kui jätta kõrvale selle, et staadionil ei müüdud õlut, mis meil on nagu ikkagi suhteliselt nagu arjumuspärane ja võibolla me nagu ootaks seda, aga kõik üleend oli nagu, ma ei saa öelda super, sest infra ei ole nagu väga moodne ja Statka ei ole maailma kõige uuem, aga 5000 inimest, nende seas umbes mingi, ütleme paarsada sellist ultrafänni, kes ma ei liialda, need samad 200 venda, need laulsid 90 minutit jutti. Mõned meloodid olid ära tuntavad, pooled on mingid kohalikud, ega sa ju sellest nagu aru ei saa, mida nad seal laulad, aga see nagu intensiivsus. Aga kas püro oli lubatud, küsib praegu Eesti Alka ultrafan, kas püro oli lubatud? Ilmselt ei olnud, sest pürot me ei näinud, aga see, kuidas toimus siis nagu suhtlus nende fännidega,
peale mängu, ma arvan, et seal, noh, sa ei tahaks seal mitu mängu järjes koduväljakul kaotada, sest noh, nüüd oli võidu mängeks, mida ma nägin, peale mängu korjati kõik mehed kokku, kapten võttis mehed kokku, peatreener käis kohe peale lõpuvõle, et juba nende ultrate juures seal nagu noh, ise, eks ju, seal tänamas mõllu tegemas, ehk et sa ei tahaks olla siis nagu vastupidises situatsioonis, kui sa oled nüüd mõned mängud järjest tappa saanud, eks ju, aga kogu see, see ultra sektsiooni ja see nagu suhtlus ja see, see oli nagu noh, väga nagu kõva. Mulle see hirmsasti meeldis. Aga mäng iseenesest, nagu ma mõtlen, selline taktikaline pool ja organiseeritus, ütleme meeskond organiseeritus, et kas see nagu mängu tase nagu paistis sulle välja hea või? Seal oli näha nii, et, et ma ei oska nagu hinnata nii, ma tunnistan ausalt, ma nagu seda taktikalis poolt nii hästi ei oska hinnata. Ma nägin, et mõlemas satsis oli paar hästi osavat venda. Seal keskväljal on leitud vennad, kes seal hoiavad palli, vaatavad, lükkavad. Et, et selles mõttes nagu just nimelt nagu tehniliselt hästi osavad. Et mida ma ka nägin, näiteks see Anieri sats, mille nime ma ei suuda praegu välja hääldada, aga noh, seal oli nii, et, et noh, Anier tegi nagu räigelt palju tühje jookse. Ehk et noh, sa näed, noh, sul on kogu aeg võibolla vaatad ka natuke sellise nagu Eesti mehe prillidega, aga sul on nagu selline tunne kogu, et noh, et nad ei oska teda veel nagu ära kasutada, nad ei oska teda üles leida. Seal on mitu korda vaatad, et noh, sul on üks väike sööd sealt kahe kaitse vahelt anda, et noh, vastaste liin on seal nagu täiesti nagu lipat lapat. Et noh, jäi tulemata, noh, seal oli nagu natukene võibolla mängiksid rohkem kokku ja selline tunne, et noh, võiks iga mäng vähemalt ühe ära lüüa. Tal oli tolles mängus oli ka selline, ise võitis muidugi palli seal kasti nurgas ja läks väravaigi üks-üks suht terav nurgal. Aga nagu pärast ütles, et noh, sel hetkel oli juba jalad olid seal teise poole mingi seal suht algus, et noh, jalad olid spagettid, nagu ta ise väljend kasus, ütles, et noh, ei ole lihtne. Aga noh, ta rääkis muidugi ka jalgpalliväliseid asju, selles mõttes jalgpalliväliseid, et ütles, et see surve, mida seal nagu sellistes väikestes detailides ta tunneb nagu klubis, nagu mis pannakse legionäri peale. Et see on nagu, nagu rets. Et noh, seal on paar venda kontori poole peal, kes nagu legionärile üldse tere ei ütle, kes on nagu seal kohalike vendade nagu mingisugused direktorid nii öelda. Ja et, et lihtsalt noh, ta tunneb juba seal esimese mõne nädalaga seda, et noh, me nägime. Sel nädalavahetusel nad mängisid 0-0, nii et noh, taaskord värav ei lõumat. Et ta ütles, et tal oleks räigilt seda väravat tolles mängus vaja on, kus ma seal koha peal olin. Et noh, see oleks teda nagu noh, enni enesekindluse kui ka sellise klubi sise see nagu ühesõnaga põhimõtteliselt ikkagi nagu, nagu puhkuse reisil ta seal ei ole, et seda, seda nagu öelda ei saa. Ei, ei, see on, noh, ma ei tea, kuidas nad trenni teevad ja neil on vaata, noh, ma ütleks, võibolla kui neil oleks treener mingi kohalik taikas või, või kuskilt, ma ei tea, mingist tundmatust kurruvuru nüüd saarelt on mees, aga noh, neil on ikkagi Euroopast, no, Makedoon. Ja noh, ise küll klubile käinud, aga noh, sul, sa tead, venna küll esimene päris amet alles, nii et et selles mõttes võibolla ei ole veel päris õppin treener, aga ma arvan, et noh, seal see treening ikkagi ei ole mingi siin niisama, et viskame palli väljakule ja hakkame jooksma, eks. Kas sa tead, et samas klubis on, või ma küsin seda moodi. Mitu Newcastle meestat läbi käinud on? Ei, oota, ma küsin meie vaatajate käest, et meie vaatajad, kes esimesena kirjutab kommentaariumisse, et milline kuulus inglise jalgpallur. Inglise koondislane, ma ei tea, kuidas seda veel paremini defineerida, aga noh, tõeliselt kuulus mängumees on samas klubis omal ajal mänginud ühe hooaja, et kes esimesena siia kirjutab, see saab nimeliselt ära mainitud. Aga kõige selle ilusa jutu nagu lõpetuseks, kas kingitusi toodi? Kuule, viimane kord, kui ma tõin, te ainult mõmisesite ja ma ei saanud isegi aru, et kas nagu... Kas mul on sokid jalas. Sõbrapäeval, sa ei toonud. Sõbrapäeval, Toomas. Kas täna on sõbrapäeval? Ära nüüd ütle. Ongi vä? No kuidas? Muidugi täna. Ma olen... Mul on autos. No mul on ka autos. Oh jumal küll. No aga okei, mis seal ikka. Kes siis ei ole laua alla kahjuks ei näe, siis Toomas Vara, kes paneb rämedalt nagu riietusele rõhku oma elus. Saabus siia siis nüüd tai sõjaväe vormis. Päris uskumatu. Uskumatud saapad ja uskumatud püksid on jalas. Ei no, jätkame ikka huumori. Jätame huumori kõrval. Peeter Võsa 2. No. Jätame huumori kõrval. Mul oli tai jõustruktuuridega kokkupuutud. Ikka oli. Saatud püksid saidki. Aga kõik läks hästi. Robbie Fowler on õige vastus on juba ära tulnud ka. Ehk et keegi varjunimel Kane või Kein on selle esimesena suutnud kuskilt ära. No, pean parandama sind. Mattis Pedak ikkagi on kirjutanud Fowler enne seal. On või?
Ai, Matis Pedak, sina võitsid meie tänase mini viktoriini, nii et siit palju õnne sulle. Palju õnne, jah. Aga tahtsime täna kutsuda saatesse ka tegelikult ühe külalise. Ehk kui Tarmo Kink jätkuvalt on Türgis, kus juures Kink on jumala kadunud. Kadunud, jah. Et ma ei tea, kas on seal kõik vahepeal tuli mingit tulemus. Ei, ka Messengeris on ju paar korda reageerit. No, aga millal viimati? Eile. No korraks. Niuka mängu kuskil ma leiaks üles praegu. Mis. Aa, okei. Mingid kahe sõnalised lauseid. Ma olin täitsa mures juba, et kas ta ongi Spartaki kõedi poolt ära arreteeritud, et seal too tagasi midagi. Või ta kadunud oli. Aga, eile suht hommikul vara, sest ma veel mõtlesin kella aja peale ja mõtlesin, miks ta seal Türgis nii vara üleval on. Aga ilmselt no, siis on see režiim on selline suht vara ja särkamisega. Ja tahtsime kutsuda siis külalist, et räägiks oma klubi tegemistest ja olin juba saamas tutist kinni Joel Indermittel ja Indermitte oli nagu tulemas ja lõuna paiku veel ütles, et ma kohe annan teada, et ma tahan tulla, saad aru? Ja siis pidi Mitli käest küsima või? Ja siis saadab pool tundi inne, saadab sõnumi, kahjuks ikkagi teeme õhtuse trenni, tahame see aasta Levadiat võita ja teeme nagu tõsiselt kaks korda tänasel päeval trenni, kus sa eile tulid ju Rootsist, said litaka on ja ma saan aru, et siis tulebki trenni teha, et nõrgad peavad trenni tegema. Aga võt selline lugu. Et Indre, mitte me igal juhul ootame sind siis tulevikus. Küll sa nüüd mingi päev leiad selle hetke. Äkki saame selle tahtike laua ka, siis selleks saaks siia. Saame ikka, loomulikult saame. Ja aga fakt on see, et Flora juurde võiks nagu korraks selles mõttes tulla, kui me juba jäime sinna. Mis nüüd siis toimub, et meie lipulaev käib proovimas nõkutamas nii-öelda välismaal piiridaga ja saab kõigi eest tuppa, nii et tolmab. No, sõna on nõkutama. No on üks uus sõna, sa vahepeal olid ära siin. Ma võibolla alustaks sealt, et me peame kindlasti vaatama seda, millal nad ettevalmistus alustasid üldse. See oli ju jaanuari keskel põhimõtteliselt, et ega nad väga siin kuu aega tänaseks äkki nad ongi treeninud midagi sellist. See on vähem. Noh, kuidas kellegile. Vaatame ka vastaseid, mängisid Kopenhaageniga. No, olgem ausad, väga tugev vastane, Kopenhaagen oli suhteliselt ikkagi põhimeeskonnaga pealeks. Siis nad mängisid vahepeal meiega 2-2. Räägime sellest teie mängust ka, eelmises saates tegelikult Voolaid tahtis väga nagu selle teemal pikemalt peatud, aga ma ei tea, kas tahtis, no, ei tundu. Sest et tundus, et ta ikkagi nagu see oli ikkagi talle juba natuke nagu tähtis ja et ma saan aru, et teie selles mängus tegelikult nagu domineerisite täiega. No ütleme, et selline esimesed 50 minutit oli meie käes mäng, jah, et vaat siis sa saad sellest hästi aru, kui Kostja Vassiljev käib kaitseliini ees juba palli küsimus, et ta ei saa palli väga hästi. Aga üldiselt sõike heal tasemel mäng, ma arvan mõlemalt poolt, et teine poolek palju vahetse, siis võibolla see mängurütm läks nagu selliseks natuke teissuguseks, aga ma arvan ja julgen öelda, et meie poolt oli hea esitus. Et siis nad mängisid vahepeal mingisuguse läti. Nad mängisid metaga. Sa ütled, et Karel tahtis rääkida, aga te ei lasknud tal väga palju. Et, no, me ei mängu detaili, ei tahtnud minna liiga ette. Aga ja aga ikkagi, noh, meil on siin täna kaks nädalat hooaja alguse, nii et noh, mul on hea põhjus küsida, kes ma väga, väga pingselt teid ei jälginud tol hetkel. Et okei, Karel eetris ei lastud rääkida, aga kui te omavahel peale seda mängu seal Paide klubi kontoris arutasite. Mis te siis nagu järeldustele te jõudsite vaadates, et te tegite Floraga 2-2? No, punkt üks. Kõigepealt see on ikkagi mäng, mida sa mängid enne hooaega. Selle eest ju punkte sulle ei anta. Kui punktide peale mänguks läheb, siis võibolla on hoopis teistmoodi. Aga ma arvan, et need asjad, millega me ise oleme tööd teinud, me nägime, et need asjad toimisid. Loomulikult me lõpuks lasime endale kaks väravat lüüjaks. Et see on võibolla see koht, kus me oleksime saanud, ütleme, paremini toimetada, aga ütleme, et väga palju võimalusi kui selliseid Floral ei olnud selles mängus. Et esimene poolek oli meie oma, meil olid seal mingisugused momentid, see oli täpselt selline mäng, et me oleks võinud võita selle mängu 3-1, me oleks võinud lõpuks selle mängu 3-2 peksa ka saada nagu. Kes Floral ründes mängisid? Alustas Šapovalov, Kostja oli 10 peal, teine poolek mingi hetk tuli nende uus poiss Tartust, ründaja Koskor.
Tal oli puudu Miller, tal oli puudu Poom, kas veel keegi. See oli teiega, puudu, see oli teiega see mängus. See oli meiega mängus. Aga nüüd... Nad mängisid ka vahepeal meta, aga seda mängu ma käisin vaatama. Seda vaatasin esimesed neli. Jah, no, seal oli, minu arust oli hoopis teistsugune floora nagu väljakul. Et palju näljasem, palju sellisem nagu kuidagi... Ma ütleks, et palju nagu näljasem, kui sa seda mängu pilti vaatad. Ja nüüd läksid mängima Uppsalaga. Räägime siis nüüd eile mängu on ju. Oli eile. Ei, kas see oli üleile? Üleile. Jah, aeg läheb. 1-4. Neli. Noh. Üks mees oli neli tükki. Jah, ma kohtasin täna hommikul Rauno Allikut, kui ma kontorisse läksin. Küsisin ka natuke selle mängu kohta. Et ta ütles, et üpriski sarnane mäng. Nad mängisid eelmine aasta samal ajal, põhimõtteliselt samal ajal ka hooajalise sõpras kohtumise selle Siiriusega. Äkki siis jäi viiki see mäng. Ütles, et väga sarnane mäng, et Siirius hoidis palliga väga julged. Ja ma küsisin ka, et üks vend oli neli, et kas see oli mingi siis noh. Selline stiilis Lukaku moodi ründaja, et keerab seal maha ja vajutab selle taha nurkad, ütles, et ei, et need mehed, kes seal ümber tal olid, et need olid väga hästi nagu võimalusi tekitanud sellele ründajale. See ei mingi suvavend ei olnud, ma saan aru, et ta oli ikkagi liigas ka eelmisel hooajal. No, suvavend ei saagi nelja lüüa. No. Ma teelt ründajate kohta, Flora, kuna me alustasime Florast rääkimist, siis ma ikkagi mind huvitab Florat vaadates... Taaskord natuke selline nagu antropoloogiline teema, eks ju. Šapovalov Floras. Me mäletame siin alles mõni kuu tagasi, kuidas Šapovalovil oli probleeme noorte koondises, eks ju. Tundus, et selline keeruline tüüp ja võibolla siin mõnda meeskonda nagu ei sobikski, eks ju. Noh, nüüd Flora, eks ju, kes kasvatab meil siin Eesti jalgpallurid, korjasta üles Leegionist. Et sellepärast tahaks teada, et miks mulle jättis, et kas poiss on nagu ümber kasvatatud või ümber kasvamas või kuidas saane? Ma arvan, et see praegu on, see on käiv protsess, ütleme nii. Et mida ma nägin, kui ma seda mänguga pärast videost vaatasin, siis pean selles suhtes nagu aus olema, et minu jaoks seal väga palju nagu mingisugust muutust ei olnud toimunud. Näiteks kaotad palli, mis toimub palli kaotuse järgsetes olukordades. Ma teadsin kohe enne mängu, et noh, ta läheb mängima... Sa räägid selle Siiruse mängust? Ei, ma räägin meie mängust. Okay. No, ma seda Siiruse mängu ei hakkanud Florat vaatama, et ma vaatasin meie mängu ikka. Uh-huh. Et noh, ma juba teadsin enne mängu, okay, huvitav on näha, kuidas ta Ragnar Klaani vastu hakkama saab. Ainu, et... Ja kuna Raku on ka selline, kelle kontaktis mängida, kui ta, ütleme, isegi meie üles ehitus mingis mõttes on ju Ragnarile meeldib, nagu ütleme seda ründa, et nagu no, ründa tuleb talle pressing, kus ta mängib mööda, eks, et ega see, ma arvan, et see sellisel kujul, noh, kui me võrdleme teda Sappineniga, siis praegu ikkagi see ei ole, nagu ütleme, päris see, eks. Ööjepäev. Ma ei taha öelda, et ööjepäev. Mul on äkki on see viimase mängu protokollist, minust on ta pole isegi väljakul. Ei, ta mängis tuubliest järgmine päev, aga minu arust oli seal ka ära. Ei, ma räägin nüüd sellest... Ja ma sellest räägin Siiriuse vastu, nad mängisid ka Flora U21, mängis Siirius U21, aga ta mängis järgmisel päeval. Aga Uppsalas? Jaa, seda ma räägin. Minu arust oli seal väravaid, ma ei tea mitu. Aga ütleme, et mingisugused, ütleme, sarnased jooned, nagu ma tema puhul näinud olen, olid ka selles, ütleme, meie mängus. Minu jaoks kõige sellisem nagu suurem võibolla küsimus see, et jalgpalli sa pead mängima niimoodi, et sul on ka naeratus näol või sul on mingid emotsioonid, aga mulle tundub, et tal ei ole nagu emotsioone. No igal juhul saab olema põnev jälgida noore. Aga veel... meie vastu samamoodi. Ma võin siin rääkida, mida tahes. Mängiti ääres kombin, keeras meie keskaitsevalt maha, läks kasti, pani Kostjale jala peale, Kostjale sisse. No võt. Ja aga mis karjääri saab põnev olema. Aga mis selle Allikul endal viga oli? Alliku ka ei mänginud? Raunal on siin mingisugused probleemid erinevate vigastustega olnud. Et, ma ütlesin talle ka, et eks pead passiga vaatama. Ja enam ei ole tal, vaata, kui vanasti tal ääre peal oli niimoodi, et ei pidanud vaata tagasi töötama, tema selja taga olid asjad korras, siis nüüd... Jaa, muidu. Tagasi ka tööd tegema. Ei, muidugi, jah, nüüd on see aeg käes, jah. Mm-hmm. Kas Kalevilemik Otto Robert Lipp on ka, kui... Mina otsisin ka seda ja tuleb, võibolla mingi teise nime all. Ei tea, ei ole Otto Robert Lippu kohta hetkel midagi kuulnud. Ma nägin enne meie mängu, minu arust ta tegi Flora Tuubliga trenni. No. Aga... pead jään. Küll, aga siis kui Marko Kristal oli vahepeal kadunud, siis Patrick Kristal, mis on moodi see võimalik on 14-aastane poistle U21 kaks väravat? Noh, siis on.
Ma nägin, sa oled ju Kalev näinud ju poissi. No Levadia U21 mängis meie vastu ka siin vahepeal. Ma ei mäleta, kas meil oli saade ja äkki kas meil oli saade peale seda või olnud. See oli see eelmise esmaspeane saade. Seal me väga ei rääkinud sellest, aga me mängisime Levadia tubli vahepeal. Nii, okay, ta ütle see number ka ära siis. Ei, see number numbriks. Ma lihtsalt, ma ei olnud näinud ammu Patrikut nagu mängimas. Et ma, seal ma nägin, et temas on midagi, seda võib öelda. Kindlasti vaja seal mingite asjadega ka tööd teha. Loomulikult, eks see mäng oli nende jaoks raske, nad enamus ajast pidid kaitsmisega tegelema. Et... Teile ka on Flora U21 võitsid nüüd siis 5-2 ja 14 aastal pois lõpub. Kuule, Flora U21 siin alles karikasarjas paar kuud tagasi võitsid. Flora ise võitis 14-0. Ei, see oli... Kes vasta... Kellega mängis Flora U21? No ikkagi, fakt on see, et 14 aastal pois lõpub 2, noh. Ei, väga, väga õige kõik. Ma oleks natuke tahtnud Kamsikal noorimisida, mille kallal. Anier mitu lõi seal sinu sõber. Ei, aga ma ei tea, räägime Levadiast natuke, et meil on siin juba pool saatest läinud. Et ma ei tea, kas ootame tegelikult Kingi ära, kas ta on järgmine nädal juba tagasi. Et me saame no Levadia üks pool peab ka see lõppema. Iga reis saab üsna. Mind Levadia juures lihtsalt, et ilma, et me võibolla peaks täna väga pikalt peatuma, et algallikast on kõige parem ikkagi kuulata, eriti kui ta värskelt veel tuleb seal mitmeid mänginud mehena. Aga kas Bogdan Vašuki lahkumine tegelikult võib olla äkki palju suurem auk, kui praegu keegi seda nagu vähemalt Levadiamisest nagu tunnistada tahab? Ma ei tea, kui palju sellest siin laua taga juttu on. Ei, me ei ole rääkinud sellest. Väga sügavalt ei ole sellest süvenenud. Et selge on see, et ta nende jaoks ikkagi oli key player ju. Võtme mängija. Et aga samas sul on väljakul 10 meest peale tema veel, eks? Ja küll neil ikkagi, ma arvan, et mingisugune loogiline lahendus siin on. Et... No vaata, seal oli lihtsalt see võrdlus, et noh, meil oli ikkagi kaks satsi, kes tiitlest võitlesid eelmisel hooajal, Flora ja Levadia. Teised jäid kaugele maha. Ja, aga Floral on terve ju põhimõtteliselt meeskonna see selgroog läinud. Et... Just nimelt. Ja me olime nagu juba harjunud selle mõttega, et Flora on läinud noh, pigem nõrgemaks, eks ju. Ja Levadia, noh. Igal juhul mitte nõrgemaks ja nüüd on ikkagi üks nagu tähtis lüli on ikkagi kadunud. Ma mõtlen, et kas see võib meil ikkagi siin nagu tuua Nõmme Kalju nelja hulka jälle või? Nõmme Kalju saab kuskil punkte ootamatult jälle. Nõmme Kaljust rääkides siis tegelikult ma arvan, et üks Eesti jalgpalli ajaloo suurimaid üleminekuid on toimunud koduses liigas. Kes veel kursis ei ole, siis otse PSG-st toodi keskaitsja No valus oli seda. See peab olema mingi 16 aastane poiss, sest Viki lehte tal veel ei ole igal. Tegemist oli 26 aasta enne, kellega tehti 3-aastane leping. PSG-st direktorid. Suurad sa tsiteerida peast neid lauseid. Need olid päris jõulis. Leonardo ja D'Angelo, sportidirektorid PSG-s, kiitsid ülemineku heaks, rääkides Nõmme Kalju projektist. Ja PSG-mees, kes on teinud PSG-ridades, ma ei tea, millised PSG-ridades on teinud fantastilisi mänge, otsustas, jah, ma tahan tulla Eesti liigasse. Täna ma ei tea, kas ta nüüd on siis juba kohal või ei ole, kas ta meditsiinilise on läbinud, aga see pressi teada ja kõik see ikka nagu, see nagu pakatas lihtsalt, no kõik oli... Johan Mannone. Ootame meest väljakule. PSG mees. Ja PSG ründab siis praegu hetkel. Ja mulle meeldis presidendi enda, see oli hästi tore minu vast südamlik, oli presidendi enda Facebooki lehel oli siis see, nagu postitus, aga ta kirjutas sinna juurde. Kuna minu tütar õpib prantsuskeelt, siis ta kiitis selle muuvi nagu heaks. Tip top. No, see on selline sümpaatne nunnu. No, selle kallal me ei peaks norida. Ei, absoluutselt just. Et pigem me tõesti nüüd ootame põnevusega, et mis mehega siis tegemist on, kes sellise sissejuhatusega meile siia skeenesse toodi, eks ju? No. See on sina konkureeriv spordidirektor. Sa peaks ju teada, mis mehes sa ilma jäi. Oota, ma jõuan sinna. No. Kas sul on Leonardo telefoninumbrit? Kahjuks mul Leonardo telefoninumbrit ei ole. Aga sul on Raku oma? No. Raku oma on. See, äkki Raku on veel parem mees, ma ei tea. Äkki ta kuidagi saab selle... Ei, lihtsalt minu küsimus on jah, see jut. Mis siin selle nüüd ümber oli, et punkt üks üleminek kiideti heaks, kui PSG näeks sellel mängijal ütleme potentsiaali, suurt potentsiaali, siis see mängija oleks tulnud ju laenulepinguga mingiks perioodiks, aga ma sain aru, et profi leping kohe 3 aastat. Et sa ei tea, kui hea projekt? Ei, ma ei, seda ma ei teagi, et
võibolla neil on mingi koostöö, võibolla ei ole, aga lihtsalt, et minu küsimus tekib, et kuidas siis nagu Leonardole seda nagu plaani müüdi, et kas ta vaatas siis eelmise aasta mänge või selle aasta mänge või... Aga päriselt, ma ütlen ausalt, võibolla ma tõesti teen nagu liiga, aga päriselt, kes see mees on? No? Kas see PSG's keegi teab ka, kes see mees on? No Kimpembe teab võibolla. Ma ei tea. Saame näha, milline see mänge väljakul on, et võibolla tõesti... kõrge klassiga mängija, ma arvan, et Argo ka ju ikkagi peab selle heaks kiitma ja nägema seda meest. Noh, loomulikult ma ei tea, kas ta oli neil mingi periood trajalil nädalaega, kaks nädalat vaatasid teda ja siis klubid asusid oma vahel läbirääkimistesse või võeti see vend, võetigi nii, et helistati Leonardole, öeldi, et kuule, et mul on kes kaitset vaja, okei, meil on mees olemas. Vastu pidigi see, kes iganes selle kõne võttis ja müüs maha jutu või projekti nimega Nõmme Kalju, eks ju? Mingitele prantsastele, kes iganes on lõpuks seal teisel pool toru otsas oli. Igal juhul hea müügimes. Just nimelt, see on umbes nagu Tero Taskile. Ma kunagi ütlesin kuskil, et vaata Tero Taskile, kes suutis endale 10 aastat tagasi rääkida välja. Eks ju, vajatundi see palga. No enam vähem, jah. Et mida iganes see vend nagu teeb, aga ta võiks käia inimesi õpetamas, kuidas palga läbirääkimistel, eks ju, tööandjaga vestelda. Ja. Ehk et samamoodi see müügimees, kes iganes võibolla see oli Kuno ise, võibolla oli keegi teine, aga võiks, ma ei tea, EAS-is töötada ja Eesti riiki kuskil turundada võibolla. Siin on kasutamatu potentsiaali, ma näen nagu kõvasti. Kui see nüüd on? Nagu... Ärme selles suhtes vaatame meest kõigepealt väljakul. Et, kuule, ärme ühe mehe juurde. Ärme hinda seda. Ma lihtsalt tahtsin öelda, et see on üks asi jälle, mida uuel aastal oodata. Reaalselt on. Et Eesti klubid on loonud suhted PSG-ga või mida see? Ei, noh, et no, sellise haibiga vend tuli järsku Eesti liigasse. Et, ja nad tahakski näha, kust hakkama saab. No. Kuule, aga siis vähe tõsisemalt, kui me juba Kalju juurde hüppasime, et Kams räägi meile, sest okei, eelmise hooaja alguses ja läbi hooaja me rääkisime, et kas nad on top 4 või ei ole. Nüüd, kui sa oled näinud nende esimesi liigutusi, me vaatame seda sisse tulnud mängite nimekirja, see on päris pikk. Kuidas sul tundub, mis seal nüüd toimumus on? Ei, noh, sellest me oleme rääkinud, et seal muutus on ju toimunud, et samamoodi kirjutasid selle PSG kutiga alla, Järvelaid, nüüd on Kuusev, Slein, et ega Kuusev ja Slein ka Eesti mõttes ikkagi on ju heal tasemel mängumehed. Järvelaid on tõestanud, on Floras, on koondises, on välismaal mänginud, tuli tagasi, peab jälle enda, ütleme, karjäärile nagu uue sellise hingamise saama. Et kui sa vaatad seda meeskonda ja rosterit, siis see on ikkagi arvestatav jõud ju, et saame näha. Ma ei ole ühtegi nende mängu näinud, seda ma ütlen. Nad... Kirjelda meile, tee meile mingi ülevaade, kuidas tal seal välismaal läks? No, kellel siis? Järvelaiul. No, kõige paremini ei läinud. Ja ma just mõtlengi, et kas ta millegi ka üldse sai hakkama või istus ainult pingil kuskil? Ei, eks ta mingid mängud ikkagi ju mängis nii Taanis kui Norras. Aga võta Paide perspektiivis, kui ma vaatan seda lepingute pikkuseid, kas see on päris tavaline või mitte? See Trinidad ja Tobago poolkaitsja, see Andre Fortune, 3-aastane leping. Jaa, kolme aastane, kõik on niimoodi. Järvelaid, 2-aastane leping. 3-aastane leping Komissarov. 3-aastane leping Mannone. Slein, 2-aastane leping, kellegi ka ei ole ühe aastane. Jaa, sest et nad näitavadki, et nad üritavad seda protsessi just, nüüd pikemalt teha, et see ei ole selline ühe aastane jälle. Just, et võtame... see tundub väga sümpaatne. Jaa, ei, see on väga okei. Okay. See on nagu, mis kõige, noh, kõige, seal on muid asju ka, eks ju, aga me vaatame võrkpalliskeenet, eks ju, kus me kõik, mida me kõik jälgime. See, kuidas seal tehakse, ainult kogu maailm teeb ühe aastase lepingu. Jaa, aga see on võrkpall, minu arust see võrkpallis ongi... Jaa, see ongi jama. Aga ma võtlengi selle, et noh, et see näitabki ju seda, et asi on tõsine, et nad ei tee mingit nalja ei tee, noh. Ei, no. Jaa, aga president ju siin rääkis. No president rääkiski, aga presidentil oli võtta, kui ta siin just, ta ütles, et mina pean kõik Argo nii-öelda ideed nagu ellu viima, selles mõttes, et kui finantsi taha leidma, noh. Kus ta seda teinud on? Ma ei ole näinud täna ühtegi veel. No, see ärgi sponsor on ju. Kams, on või? No, on ju, sellest rääkisime. No okei, okay, no. Et tegelikult ka, no see on ju, no see on äge, mul ei midagi selle vastu, eriti tänases olukorras, kus me näeme, kuidas klubid tagant poolt ära kukuvad ja meil otsitakse lihtsalt nii-öelda mingisugused asendusi sinna liigasse, et oleks keegi vähemalt, kes täidaks numbri kas, ära. Jah, kas oi, me võtame selle teema praegu, sest see on minu lemmik teema. Ei, oota, räägime natuke, mis... Hoi Kooga mängis Kalju eelmine nädal 1-1, ma arvan, väga okei tulemus. No. Ei jõudnud sinna mängule, ma väga tahtsin minna. Ma arvan, väga okei tulemus. Hoi Koo ikkagi, ma arvan, et siin
meil põhjariikides ikkagi selline väga-väga tugev tegija, eks. Et kui sa vaatad ka, ütleme, HIK komplekteeritus seal samamoodi, nad iga aasta võtavad parimad noored endale, võtavad isegi liiga võibolla natuke vanemad, parimad mängid, võtavad kõik endale samamoodi koondise vennad, kes tulevad, ütleme, tagasi või ei saa kuskil välisklubides siis Soomest väljas mänguaega võtavad endale, et... Et üks-üks mäng, muidugi Tammekale nad kaotasid, see oli minu jaoks natuke huvitav, aga saame näha. Ei, ma olin, jah, okei, need lasan praegu. No, sinu jaoks need ei olnud mängud. Need kõik, mis seal allis mängitakse, need kuidagi ei kõla hästi. Oota, kes Tali turniiri võitis? Seal ei selgitada võitjat. Ta on nüüd kuu aega tais. Mis asi see turniir on? Ei, see ei olegi, see ei ole okei. Lasan mudistavad seal. Ma ütlesin ka, et see on kõik äge, lasan seal mudistavad. Et seda, näiteks Flora mängis ju selle Rootsiga ikka ilus, selle Uppsala satsiga mängis ikka ilusus sattab. Ja väga ilus, nad mängid ju Trondheimi Rosenburgiga veel mängima. Et, no. Ja ega siis neil ei olegi enam, siin on ju kaks nädalat ja siis on vaja superkarikas pall mängu panna. No. No, üks tuleb Türgist, King tuleb Türgist, Flora tuleb Norrast. Ei, no igal juhul, kes ei tea, 27. veebruar on juba superkarikas, kus klubi hooaeg lüüakse pauguga lahti. Just on, nii on. Ja siis juba läheb liigaks lahti. Punkte hakatakse jagama. Ja siis muide loositakse ka karika veerandfinaalpaarid. Ja karika lõpp on väga tähtis võibolla mõne klubi jaoks. Ja. Kuule, aga teeme sellise lemmik. Aga sellest räägime järgmine nädal. Ehk see nii-öelda kokku kukkunud klubisid me juba täna teame, eks ole. Ehk siis Maardu ja Tulevik on ju. Ja see, et see Leegion variseb ära. On vist iga päeva aina rohkem... Ei, ma ei usun, et ära variseb, aga mängivad noortega. Selles suhtes, et seal ei ole sellised mängijad, nagu me eelmine hooaeg nägime. Me hakkame nägema tulemusi 7, 8, ei, seda ma ei usu. 6. Ma ei tea, me mängisime nendega nädalavahetusel, et pigem nad olid noortega, ainult Ainsalu oli, kellel ka hetkel klubi ei ole. Volodin oli vanadest võibolla mängumeestest, väravas oli tal Baturins, aga üleend ikkagi olid tal oma noored, et võibolla oli tegelikult üks mingisugune keskkaitse ka oli, keda ma ei tea, kas ta oli testimas või mis seal oli, aga väga noore koosseisuga ikkagi. No see on fakt, see on see Šapovalov, Puri, nad on juba Dmitrev. Ma lukasin intervjuud, kus oli hästi kui aru saamatu oli see Belovi jutt, mis ta rääkis. Ei, no seal oli sellist nagu frustratsiooni, pettumus, kibestumus, kõike seda. Isegi tekstist sai seda nagu lugeda. Ja. Mitte, et sa pead inimese häält kuulma, aga see tekst oli juba suuke. Ei, no kui me nüüd hakkame mõtlema, reaalselt hakkame sealt täiesti tagant tulema. Olberskis, kes tal oli põhikeskaitse, Dmitrev. Teine hooaja, teine poole tal oli Ainsalu, tal oli Šlein, tal oli Kuusev, tal oli Šapovalov, tal oli Mašitsev. See on 7 meest, kes põhimõtteliselt suures pildis võiksid olla tal põhimehed. Nii. Neid tal täna ei ole. Aga Kalev alustaski teemat sellega, et kas Leegi on tegelikult, umbes nagu me kõik saame aru, et tegelikult on täiesti nagu käpuli. Ehk miks ta ei võta mehi, kes on tegelikult praegu ilma lepingata? Ma võtsin Sander Puri, jätsin veel ütlemata, et ma ei tea, miks nad ei võta. Võibolla seal on mingisugused probleemid. Nad tahavad ainult noortega minna. Ma lugesin, Dmitri ütleb, et ta tahaks veel mängida. Aga talle pole pakutud. Ja. Et võta siis kinni, üks räägib ühte, teine teist, et kus see tõde on, ma ei tea, ma arvan, et Sanka Dmitri või valeta lambist. Et... Ehk, et ma tahan jutu märkides. Liigas saab, ütleme, tagantpoolt 4 klubi, mis sest liigas saab, noh? Ehk et ma küsin selle küsimuse, mida me siin üksteiselt iga paari kuu tagant küsime, et kas 10 klubi on liiga palju Eesti kõrgliiga jaoks? Ma ei mäleta, kuidas Aivar Pohlak sellele vastas tookord, kui ta meil siin oli. Pikalt ja põhjalikult, et ei ole. Jah. Ja ta on nii seda usku, et tuleb ajada seda 10 klubi joont ja no me näeme, me kõik märgid näitavad, et see ei ole nagu reaalne. Ma ei tea, kas me võtsime selle nagu praegu ühe lause kokku, aga ei ole ju. See pole anti jalgpalli probleem. Sa näed, meil on Eestis võrkpall ei satse 4 tükki jäänud kõige kõrgemale meistriliiga tasemel. Ei, see on ju selles mõttes, see on ka korvpallis seal tõsine murekoht. Siin on ju satse küll, kes tegelikult ei peaks täna mängima selles
Pahv liigas. No. Aga Andres sõber tahab, et oleks rohkem ka mandas. Ei, no see on, ta on teistmoodi. Ta on amatöör liiga ja me ei pea mängima seda profi, mida me ei ole profid. No, täna mängitakse profi liigat, aga tegelikult see ei ole profi liiga. No, aga jalgpalliit teeb täpselt samat asju. Kuna jalgpalliidu eesmärk on, et oleks profi liiga, siis ta ise peab selle ju kinni maksma. Sest nii-öelda loomulike hoobade vahenditega neid klubisid profiklubideks ehitada ei ole reaalne. Ei ole. Ei kui ole, sul jah. Roman Abramovitsi ei ole. Nii on. Või Saudi kuninga pered. Nii on. Aga vaat see, mind uhitubki tegelikult, mind iskegi uhitub. Ma saan aru, Kamsid on peab natuke lukku, sest ma saan aru, ei, tema klubi inimesena tahaks, et liiga oleks pigem suurem kui väiksem. Loomulikult ma tahaks, et aga sa ei taha ju. Ma tahan, et meil oleks 10 võistkonda, muidugi ma tahaks, et meil oleks 12, võibolla 14 on, aga ma saan sellest reaalsest olukorrast ju ka aru. On, aga ma olen nagu sellega nõus, et pigem siin 8 või 6-ga mängima hakata, noh, ma ei näe nagu. Ja noh. Okei, praegu meil tuli esiliigas tuli Tallinna Kaleveks ja jäi Pärnu Vaprus, kes oli eelmine hooaeg. Kui me vaatame tänasel hetkel Pärnu Vapruse komplekteeritust, siis ma arvan, et seal ei, see on väga hästi ja väga targalt komplekteeritud võistkond. Kalev tegeleb praegu komplekteerimisega. On juba alla kirjutanud Hannes Anieri, kirjutasid alla Marek Kaljume, kes eelmine aasta mängis Pärnus, kirjutasid alla Ioni Jakovlevi, kes tuli tagasi siis Hispaaniast. Ilmselt nad otsivad veel mingisuguseid mängijaid, minu arust neil on üks lätlasest keskkaitsja hetkel testimisel, plus veel oma noored, et noh, loomulikult eks need klubid peavad üsna, noh, väga selgelt ka kirjeldama ära selle, milline on nende eesmärk, kas nende eesmärk on jääda püsima premium liigasse, palju selleks on vahendeid vaja, kas nende eesmärk on see, et noh, me arendame stiilis noored mängivad, eks. Aga miks sa ei nimetanud praegu oma klubi kasvandike, kes Pärnuga liitus, mitte kasvandike, aga Martin Kase ja Sander Sinilaid? Ma ütlesingi, et Pärnu on väga targalt komplekteeritud. No võibolla on. Ehk, et on põhjust odota siis järjekordseid dokfilme. Ja ei, noh, lõpuks ka ikkagi võitu näha, kuidas võitu tähitatakse Pärnus. No. Ei võidule või? Ei, ma ei mäleta, võidu nimel või? No võidu nimel on tegelikult igati sobiv pealkiri üks kõik, millise klubi tegemisi kajastava filmi jaoks, aga ei noh, et inimesed ei saaks valesti aru see, et kas neid on 10 või 8, noh mulle meeldiks ka, kui neid on 10, miks mitte neid võiks olla 12 ühel päeval, seda enam, et mulle tundub väga tähtis see geograafiline katvus ehk Pärnu. Väga okei. Ei, no ongi, selles mõttes Maardu nagu nii oli selline sats. Me vaatame, me tegime siin ka nalja kogu. Ja ma lugesin ühest meie jalgpalli väljaandest ka mingit intervjuud kolme mängiga, kes olid seal natuke kurvad, et nad ei saa nüüd premium liigas mängima hakata. Aga mis mul silma oli see, et kui küsitin nende käest, et aga kuidas siis nagu klubi siseselt kogu seda kihlveopettuse jama nagu kõik käsit. Okay. Ei, no mis seal oli, paar päeva oli natuke nagu kipitas kuskilt, aga noh, siis panime edasi umbes nii, et noh, mis seal ikka, et noh, tead, elu ongi selline, eks ju. Ja ma lugesin seda ja mõtlesin kurat, et kas need mehed nagu, et noh, ma ei taha öelda, et nad ongi ise selles samas pundis, aga noh, nende jaoks see tundus see nagu elu loomulik osa, et noh, kui sa tahad ikkagi vähe uhkema autoga sõita, siis sa pead natuke ikkagi nuputama ka kõrvalt. Ehk et ma, kuhu ma tahtsin jõuda, et noh, võibolla me avastame, et meil ei olekski seda klubi olnud siia Premium liigasse vaja. Võibolla on see nii, aga põhimõtteliselt... Ootame siis kingi ära ja siis kuuleme, kuidas tal Türgis läks ka. Tulemusi me oleme sealt midagi saanud. Päris peksupoisindud pole on ju. Kellegi mängisid enam vähem. Ei no, Vorsla Poltavale nad kaotasid... ei, vabandust, Vassuk läks Vorsla Poltavasse. Nižni Novgorodile kaotasid 2-0 ja Ukraina meeskonnale oli see Ruhlvov. Ja mida? Ah, äkki nad kaotasid seal lõpus suhtes. Beglarusvili lõi värava, et... jah, kingi jutud kuuleme siis ära, aga... Ma ei tea, Sander Puri liitumine Tammekaga, ma arvan, Tammeka jällegi väga, väga hea move tänasel hetkel, et Sander ise ka ütles, et tal oli ka pakkumisi ka Eesti tipklubidest, et aga valis Tartu.
Kuressaare tegemistest, Toomas Vara, sina kui Saaremaa inimene, kui palju sa kursis oled? Ei ole üldse kursis, tunnistan ausalt. Ja Ranon Kriisa, kes kaitse mängis Kalevi eest. Kuressaare veteranid tulid äsja nädalavahetusel seal sise jalgpalliturniiril meistriks. Seal olid Reio Alt, selline legend, siis oli seal Maiko Mölder, kelle ma ära tundsin, seal oli oota, mehi mis, veel. Mis turniir see oli? No, seal saalis mängitakse, vaata seal pihtulüüja ei tohi üksi seal, seal on... Ei, noh, ega seal on jalgpallurid ka ikka, seal nagu ainult nalja ei tehta. Aga tegelikult Kams selle Maardu jutu lõpetuseks, vaata kuna see Maardu uudis on suhteliselt värsk ikkagi kõigine teist uudisse taustal. Kas Maardust mõni mees on tegelikult veel nagu kuskil üles korjamata või, või keegi, kes tegelikult peaks premium liigas ikkagi mängima, kes võibolla nüüd, noh, kes, sul on kuskil seal märkmetes ju kirjas? Kes peaks premium liigas mängima, noh. Ma arvan, et Maardus neid mängijad on, kes võiks premium liigas mängida, kas seal on sellised noori perspektiivikaid huvitavaid, see on oma ette küsimus, keda ma siin kohe võibolla, noh, see sama üks härrasmees näiteks, kes ka Sokkernetil intervju andis, Ogordnik, ma arvan, et tema tase väga rahulikult võiks mängida premium liigat, Vadim Mihailov. Aga Paidel pole vaja neid mehi? Meil hetkel ei ole, jah, neid positsioone vaja. Et ma ei tea, kas aga kas ja kes ja kui palju ja mida, kas keegi korjab, korjatakse sealt üles või mitte, aga ma arvan, et mõne meeskonna jaoks need oleks head täiendused. Minu arust Vadim Mihailovil Tallinna Kalevi mingisugune jutt oli, aga tänases hetkes ma ei tea, kui kaugele see jõudnud on. Ma vaatasin kiirelt neid Kuressaare märkmed üle, et jah, ma ei oska siit palju midagi arvata. Nõmme Unitedis Sander Aleks Liit. Kes kaitse? Selline perspektiivikas, noorte koondiste mängija. Moritz Veeringu võtsid Levadia Tuublis. Härras mees, kes mängis eelmine aastaga, minu arust oli pool aastat vigane ja Daniel Tuhkanen jäkki. Ja noh, ilmselt ma arvan, et ka need, kes seal Floras ei mahu lõpuks, siis esindusmeeskonda need lähevad Kuressaarde laenule. Ma küll ei ole kindel, aga... Sten Reinkort. Reinkort läks juba. Jah. Tema Reinkort juba läks. Tema on juba Floorast lahkunud. Kuule, aga läheme nüüd tegelikult meistrite liiga nädal on ka ja tuletame veel kord meelde, kes meid siin poole pealt vaatab või algusest peale pole näinud. Siin on Paide meeskonna uus särk ja petsafeliiga.ee. Minge ennustage seda nädalat. Seal on selle nädala kohta mõned küsimused. Kõik on tasuta. Kes kogub kõige rohkem punkte, selle nädala põhjal saab selle särgi endale. Meie alagrupi turniiri ennustus lõppes siis nii, et Vara Tom sai 260 punkti, mina 250, ma vist ainult ühe vooru ennustasin vist. Jaa, muidugi. Et nelja peale sa said 260, ma sain ühega 250 ja Kink vist osales kolmes voorus sai 200 punkti. Ühesõnaga selleks niimoodi, aga nüüd me tegime juba oma ennustused seal ära ja läheme siis vaikselt... Vaatame neid paare ka, kes kokku lähevad. No ma arvan, et ei ole... Oota, ma ütlen siia vahel, et kommentaar, mis öeldi vahepeal, et Levadia oli täna kellegi mänginud 1-1. Ma ei tea, kas sa kams tead. No võtne. Ei tea. Tõusvasioones. Ei tea. Tõusvasioones. Et PSG Real Madrid kahtlemata on vägev paar, mida oodata, eks ole. Inter Liverpool, ma arvan, et on huvitav. Kindlasti, miks ei ole? Ei, no vaatame homsed mängud, homme kaks mängu, eks ju. No, Sporting ja Manchester City. Sporting City, no ilmselt me kõik arvame teadud, mis seal juhtub. Läheb ühte auku, mina arvan. Ja, ma vaatasin huvi pärast üle ka, mis Sportingu viimased mängud on. Et selle kalendriaasta 6 liigamängu on mängin nii, et seal on 3 võitu ja 2 kaotust, eks ju. Viimane mäng oli viikse, reedene päris tuliseks vist läks. Ma nägin uudiseid, ma pole mängu ennast näinud. See Porto vastu, seal ongi tabel selline, Porto on esimene. Ja Sporting on teine. Ehk et ei ole midagi väga säravat. Aga ma torkan siia vahele selle Porto jutu peale ka selle, et Mattias Käidi vend, Kristoffer Käitlt, Tallinna Kalevist FC Portosse. Jah, oli väga tore uudis. Selline uudis vahepeal oli ka, jah. Ehk et me kõik arvan teadud, et seal Cityl nagu ei teki probleeme, seal on pigem küsimus, et... Kui palju püüaks? Jaa, just. Kalev, kellele meeldib statistika, Kalev otsis välja ja ütles, et ma loeksin ette, et... Mul ei oma ka kuskis paper, ma ei leia. Et Sportingu käes on ka üks rekord, kus nad siis kahe mängu kokku ootis 1-12 said omal ajal HL 2008-2009 Bayerni käes, et noh, pigem on küsimus, et kas äkki võiks midagi sellist uuesti kordamisele tulla. Igal juhul tundub, et ka Petsifi kontoris, noh,
Sportingu võidu koefitsient on 11,50 kodus mängides. Viik on 5,90 ja City võit on 1,29. Et no seal ei ole nagu mingit eriti küsimust selle mänguga ei ole. No jah, muidugi natuke vaadates City ajalugu ka, siis nad on osanud seal ikkagi oma jagu mähkida ka. Ei, noh, me kõik mäletame, me ise oleme seda kuvandit aidanud ehitada, et Guardiola mingitel hetkedel hakkab üle mõtlema, aga tavaliselt see juhtub veidi hiljem, mitte seal veel nagu 16 parem olas, eks ju. Ja arvestades, kui kindlalt nad on praegu koduses liigas mänginud, noh, selles mõttes, et... Ei, kindlalt. Ei, ma... Aga PSG Real on, noh, nii mitmel levelil nagu põnev vastasseis, et noh, me kõik saame aru, et ilmselt meie vaatajate hulgaski umbes pooleks, eks ju, et noh, pooled on Reali fännid ja pooled on PSG fännid ja selles mõttes, noh, kaks suurt saavad kokku, aga noh, seal on ikkagi sellised mini etüüde jääb sinna ka sisse, et noh, Ramos ja Di Maria ja Keylor Navas, kes mängivad oma vana klubi vastu. Ja Messi mängib Reali vastu. Ja, no, on nad terved kõik või? Ramos vist Ramos ei ole. Ei ole, jah. Ramosel on ikkagi, kus juures ma lugesin mingisugust artiklit, kus üks arst kirjeldas seda, et võibolla mees võib üldse karjääri ära lõpetama. Aga oleme säre... no kui sa vaatsid, tegelikult ma vaatsin nüüd seda eel vaadata, mis sellel mängule, eks ole, ja seal näitas, umbes, noh, toodi ka see duell ära, et Ramos on nüüd Reali enda vastu ja noh, ta ei ole terve, aga sa mõtled, noh, ta lõi 2014 ja mis koormustega nad mängivad ja noh, tegelikult on see aju vaba, et ta üldse täna selles PSG-s nagu justkui peaks nagu on. Ühesõnaga, rääkides vigastustest on palju põnevam see, et Benzema on vigastatud. Ja ma ei tea täpselt nüüd neid kõige värskemaid uudisid, aga ma nägin seda kohta, kus oli kirjas, et ta pole Reali eest kolmes viimases mänginud. See algas ka see karikamäng, mille nad tappa said. Ja nendes kolmes on Real olnud täpselt ühe värava. Mm-hmm. Ehk et Benzema on nagu hirmus tähtis, nii et seal see, et kas Ramos on vigastatud mitte, seal palju põnev on see, et kui Karim Benzema on puudu, siis on Realil keeruline. Seal Hispaanias, kui ma korra hüppan, et seal Hispaanias on üldse seis selline, et ma vaatasin seal üle, mis otsa satsid, kõik on viimastes voorudes punkte kaotanud. Seal keegi ei lammuta. Nagu. Ja Real mängis Villarealiga 0-0 ja noh, enne seda nad võitsid äkki Granadat 1-0, et aga samas nad on üpriski turvaliselt nagu esimesel kohal, et ei saa nagu öelda, et seal... No neli punni ei ole väga. Noh, jah, aga pigem... Nende õnneks on nii Sevilla, Real Betis kui Barcelona kõik... Noh, okei, Barcelona tegelikult juba natuke pikemalt maas, aga kõik need Sevillad ja Real Betisid on kõik on punkte kaotanud. Ma vaatasin, Sevilla mängis 3 viiki, nüüd võitis nädalavahetusel. Real Betis üleelmises voorus kaotas lausa, eks ju, noh, nii et ja Barcelona, me kõik teame, Luke de Jong pidi jälle tassima meeskonna ära, üle minutitel tuli, 2 minutit enne mängu lõppu tuli sisse, ma vaatsin, Luke de Jong, vana Newcastle mees, eks ju, kõik naersime siin, eks ju, no naerame siin, ma olen olgama aus. Aga viimases neljas mängus on olnud 3 väravat. Ja töö käib ja need ei ole mitte suva väravad. Nüüd lõi 2-2 viigi värava päris lõpus. Tõi punkti ära. Eelmise värava lõi siis, kui nad mängisid 1-1 Granada vastu ja enne seda lõi siis värava 1-0 võidumängus Mallorca vastu. Ehk et mees lõib ainult tähtsid väravad. No juhu on nii. Ei ole vaja Messit. Ei, no ei olegi vaja. No, juhu ei ole vaja, aga... No PSG on juba Prantsusmaal põhimõtteliselt meister, on ju. Et jaa, seal on nagu asjad selged. Seal on pigem see, et Pochettino... Lepingut ei jätkata peale seda hooaega. Kui nad siit Realigest tappa saad, noh, siis võibolla võib siin varakult juba midagi juhtuda, aga miks on nagu oluline, on see oluline, et nendele Manchester Unitedi fännidele ja ma olen aru saanud, et seal riietsurumis on ka mehi, kes ootavad teda Manchesteri. Ja okei, okay, ütleme nii, riietsurumis võib neid mehi olla, aga minu küsimus on, et no, kelle see PSG siis võtab praegu? Saavad peksa, kelle nad Ragnik. Võtavad? Ei, no ei võta. Ei, no muidugi. Võta. Ja, et kelle sa turult võtad hetkel? Selle ajaksi venna. No, aga Manu ju tahab ka ajaksi venda ju. Ei, no kõiki mahu ajaksisse. Ma saan aru, jah. Pochettino läheb juba Manusse. Ma saan aru, et seal Manus ongi stiilist, mängijad stiilist tahavad Pochettinot, aga Ragnik tahab nagu seda Erik Ten Hagi. Ja aga Ten Hag vist ise ei taha minna, ma olen aru saanud. Või noh, vähemalt kui sa loed neid uudiseid, noh, nii palju kui meile siia seda infot tuleb, eks. Ja, aga miks on seda, noh, ikkagi see sama, et kuidagi, tead, mis on, kuidagi need superstaaride põud on natuke nagu jalgpallis. Me räägime juba üle 10 aasta kogu aeg ühtes samadest nimedest. Ei ole, kuidas? No?
võta, hakkasin järjest võtma Salahid ja Maned ja... Aga ka ja... juba ei... Bruno Guimarães. Ei, sellist no. ei teagi. No. Ütle Greenwood ka veel. Greenwoodiga on... Me rääksime tegelikult, et enne kui sa lähed nüüd nagu selliste üldiste teemade peale kolmapäevased mängud... Tšekime kolmapäevased mängud ka korra ära, sest tegelikult siin on minu mõelest see Inter-Liverpool võiks olla väga, vägagi selline mäng, mille ma ei tea, mis sa seal ennustas panid, aga... Mina räägi. Ei, kui ma olen vaadanud Liverpooli viimaseid mänge, minu arust nad on veenev. On veenev. Eile oli veenev. Eile Burnley'ga võõrsil, seal ei ole kellegil veenev. No. Seal Burnley on tõesti maailma kõige raske. Võõrsil. Ole halloo. Leicesteriga kodus väga kindel, no. Uus poist. Ütle teistel ka, mitmes Burnley on tabel. Veel ja viimane. Jah, et kellegil ei ole kindel, aga Burnley on üks võit. Jah. aga Burnley. Väga veel või Liverpoolist, no nii. Ei, noh, ma saan aru, mis ma mõtlen, et minu arust neil on nagu nüüd see nool jälle ülespoole läinud, kui vahepeal oli siuke City oli seal eest ära, nüüd Liverpool on pigem lähemale tulnud. Neil on üks mäng vähem, kui nad selle võidavad, siis neil on Toomas vaatanud enda tabelits, palju siis vahe on. Ei, no, siis, on kuus, võtavad, siis on kuus punkti vahe. Siis on kuus punkti vahe, omavaheline mäng on kolm ja siis meil on see Inglismaal ka veel see tiitli reis on lahti. Aga mina, mulle ei tundu, et Inter nagu Liverpooli seal hammustaks. Isegi okay. mitte kodus või? Inter hetkel Itaalia liigas teine on ja neil on vist üks mäng vähem kui AC Milanil. Viimased mängud, mängisid Napoliga eile äkki või, üle eile 1-1. Enne seda nad võitsid Roomat Coppa Itaalias, see oli pärast seda, kus Mourinho tegi seal ka natuke jälle oma meestele. Aita. Ja enne seda veel nad või seal vahepeal nad ju AC Milanile kaotasid liigas. Nad on praegu virtuaalselt on liidrid, aga üks mäng vähem peetud ja ühe punktiga taga AC Milanist. Aga noh, Inter kindlasti kodus ei ole Liverpoolil lihtne, et me oleme harjunud ikkagi ka ajaloos tagasi vaatama, et nad on 10 viimast mängu on Inglis satside vastu, 5 viimast mängu on kõik. On võitnud ja seal vist on kuidagi mingi 11 võitu, 3 viiki, 2 kaotust ainult Inglis satside vastu. Miks nüüd peaks? Vaatame kähku koefitsiendid ka üle. Inter ei ole favorit kodus, 3,40, viik 3,85, Liverpooli võit 2,1. 3,40 kõlab juba täiesti sellise, no ikka targem kui krypto peale panna, ma arvan. Uh-huh. Ei tea, kas on. No Salahid ja Maned on ka nüüd tagasi ju sealt... Aga Pohmell on selle nimi. No Salahil oli küll väike Pohmell, kui Leicesteri vastu läks üks ühele selle. Ei löönd ära. Aga uus pois ka tegi kõvasti mängu esimene kohe selle. Ias. No tead, ütleme ausalt, me ju ei jõua väga detailiselt. Me oleme need erinevalt sinus, kes neid Liverpooli mängu nüüd nii detailiselt ka ei jälgi. Ja nüüd me kuuleme varsti. Küll aga, kes ei ole sõitnud läbi, siis Võidu tänavalt tehke seda. Sest et nüüd, kus Newcastle'il on... Ei, eile kui läks pimedaks, ma võtsin ära igaks. Valge lähe sõitja. Hommikuti pannakse selga jälle, nagu lipp, nagu Toompeale pannakse lipp päikse tõusuga. See oli Mike Ashley sinna tehti. Mike Ashley kuju on tekkinud Võidu tänavale. Mulle üldse seal Lõmme vahel meeldib ringi sõita, sest lumelinna ehitus on täie soos. Üks mees tegi sinna Vabaduse puiust äärde, vaata iga aasta. Aga see vend on iga aasta. Iga aasta teinud, ta läheb iga aasta, see loss läheb vägeva. Suuremaks, ja tõesti vägeva tehtud. Ja nüüd siis ka Mike Ashley kuju tekkis Võidu tänavale ja on ka põhjust. Newcastle on saanud siis 3 võitu järjest. Ja see oli viimalt. No ajaloo raamatutes tagasi tuhmises. Millal sai? 2018 sügis. Ei ole üldse nii ammu. Ei olegi nii ammu. Mängite kellegi? Championshipis olite või? Karikat mängisid. Sa olid ise championshipis. Karikas me. Ei, mis te nalja teete? Seal on nagu, kui vaadata tabeli alumispoolt, no seal on selgelt üks sats nagu ainult. Nagu seal on üks ühine nimetaja, Newcastle on seal tabeli alumispoolt. Ja oota, Newcastle'ist võime kohe rääkida, aga me ei ennustanud Salzburg ja Bayern. Salzburg ja Bayern on siis midagi sarnast, nagu on Sporting ja Master City. Oota, aga sa muidu ikka tead, kuidas Bayern nädalavad selleks. Ma kõike tean lihtsalt, aga ma ütlengi ette koefitsiendi praegu, et noh, et kas on targem kui krypto peale. Et Salzburg on 9,20, 5,85 on viik ja 1,33 on Bayerni võit. No ei, me... Isegi ka peale seda nädalavahet. Ei, me ei näe Salzburgil. No ei saa olla. Ei saa. Äkki nad ikkagi vaatasid seda nädalavahetuse mängu ja midagi õppisid sealt.
kuidas lüüa poolajaga neli. Ei, kas see oli, kas Bayernil oli see, et tal on mingi mega Euroopa sarjades, mingi mega seere käimas võõrsil võitudega? Ja või võõrsil üle 20 mängu on kaotused ta võõrsil Euroopas, nii et nad ei kaota. Nad ei kaota võõrsil, jah, ja Salzburgil ilmselt nad ka ei kaota. Ei, selgi see, noh, see... Kas oli äkki nii, et viimases 10 korras, kui nad on seal juba playoffis olnud, ainult ühe korra on nad komistanud, mul ei tule täpselt meelda, millal. Kuule, ma vaatasin, viimati kaotasid 2017 aastat. PSG-le 3-0. Ma isegi mäletan seda mängu kuidagi. 3-0, Salzburg võtaks selle 3-0 kenasti. Vastu. Võtaks loomulikult, võtaks 3-0 vastu. Ühesõnaga, sellest on tõesti palju aega mööda läinud. Kui Bayern kaotas võõrsil Euroopa. Ei, Bayern selle ei kaota. Ja sellega on siis meistrite liiga ülevaadatud. Barcelona mängib siis meil Euroopa liigat Napoliga neljapäeval, siis on Zenit, Real Betis, Porto Lazio ja Leipzig ja Real Sociedad, et need on siis Euroopa liiga neljapäevased mängud. Ja Champions liigis siis nädal hiljem, eks lähevad järgmised. Ja sellest räägime järgmine esmast. Just. Nii, ja nüüd siis Toomas Vara, see pikk jutt, kuidas see kolm võitu tuli, miks tuli. Pole vastaseid. Palju raha raisati selle akna jooksul, kas sul on täpselt see number teada? Ei, noh, tegelikult ju, kui me nüüd vaatame, siis eriti nüüd, kus me saame olla tagantjärgi targad, tehti väga õiged liigutused, ehk et superstaare ühtegi ei ostetud, Kieran Trippier. Kõige kuulsam nimi ja noh, Trippieridelt võib ka natuke ikkagi peaaegu superstaariks kutsuda, ikkagi inglise koondise mees. No seal Newcastle küll, jah. EM-i finaali alustanud. Ehk et selles mõttes Trippieri kaks väravat, kaks võitu. Nüüd õnnetul kombel sai eile jälle vigastada, nii et vaatame, mis see toob, aga tegelikult rahapandi nagu õigesse kohta. Natukene alla 100 miljoni naela. Aga vaata, kui vähe oli tegelikult 96,5 vaja. Vaata, kui vähe oli tegelikult vaja. Sa tood ainult kiirelt Trippieri ja ongi paigas. Lihtsalt ole mees ja mõtle see nimi välja. Jah, parem kaitse. Toome parem kaitse ja toome, et hakkab meil väravaid lööma. No see... Ja lööb karist lööke sama hästi kui mina pean. Ja tegelikult me seda kõige kallimat meest me pole väljakul veel näinudki või me oleme teda 2x2 minutit eks näinud, et see Brasiilia koondise mees Bruno Guimarães, kes toodi siis Prantsusmaalt. Temast nagu oodatakse, et noh, seal keskväljal ka midagi juhtuma hakkaks. Me kõik mäletame, et kui Kalevi lemmik Steve Bruce oli veel peatreener, noh, siis ei juhtunud ei keskväljal ega kuskil mitte midagi. Eks? Noh, täna on seal see mäng on läinud lustakaks. No ma usun, et need, kes on vaadanud, nõustuvad minuga, et Newcastlet on taaskord nagu tore vaadata. Ei, kuule, need mängud, mis nad siin juba siin Manuga mängisid ja oli ju väga tore, et ette asjad olid. Ehk, et kõik mehed pole veel platsile saanudki, kes siin osteti. Nii, et Selvi on mänginud palju paremini kui siin Steve Bruce'i käel mingid perioodid. Nii et, ja selgelt ta ikka vahepeal ju ikkagi nagu ere tähtsal, ainult lihtsalt mööda lõina. Ei, ta lööb kaugelt, lööb. Ja, kaugelt. Ei, mulle, ma ütlen veel kord, mulle see jube talt meeldib see peapaelaga poiss, nagu Andres Sõverdl. Aga on ka päris osav. On ja ma arvan, et see oagi ja piimaseks Newcastle. Et noh, võt, nende vendade traagika või nende saatus on pahatihti see, et nad ju lõhutakse ära, eks ju. Ehk et seal on selline... Ta tundub tugev õnneks. Et seal piisab, kui tuleb sul üks selline väikse närvihaigestusega vastane. Kas sa julgad öelda nüüd, et püsime jäämine on kindel või? Ei no kindel ei ole midagi, aga no tegelikult noh, sa näed, trend on ju õige. Ja vaadates, kellega neil nüüd järgmised siin 2-3 voor, ma peast ei tea, mängida on, siis seal väga kõvasid sats ei ole seal... Noh, selles mõttes väga kõva definitsioon on selline nagu ümmargune, eks ju, aga seal on võimalus nüüd täna 3 vooru hiljem on ikkagi võimalik olla juba päris mitu kohta kõrgem. Aga tundub vist nii, et see aasta kuidagi läheb nii, et 40 punkti ei ole vaja, et pidama jääda. Vähemaga saab hakkama. Ei pruugi, jah, seal on noh, see sama eelpool kiidetud Burnley. Ja. On väga, väga õnnetu. Norwich on küll hakkanud siin natuke üllatama, aga no, mäletame, et me oleks kuule, täna kaks kuud tagasi, me oleks öelnud Norwichil pole üldse mingi parem. Burnley on väga õnnetu. Burnley paneb praegu kaks mängu ära, kaks mängu vähem mängu. Ja aga vaata, kellega neil need mängud mängu. Ja seal on üks punkt Newcastlega vahe.
Jah. Ehk et ei ole enam nii hirmus. Pigem vaatame, et kuidas siin võtta igasugused Evertonid ja Leedsid. No oota. Nüüd ta siin räägib siin niimoodi, et ega seal ei tule midagi. Järgmisena tuleb teile West Hamiga mäng või? No kuule, halb. 19. veebruar. See on neljandad on ju liigas praegu. No. Jaa, no neljandad. Seal keskaitsed ju peksavad kasse vabal ajal. Jaa, just suur nimelt. Mure, no. Seal on väga suured mured küll meeskonnas. Aga, kogu vaba maailm on Newcastle poolt selles mängis. Jaa, siis tuleb Brentford. See on selline mäng, noh, kui tahate püsima jäädes, see on vaja võita, aga Eriksen on Brentfordis nüüd sealt ka võibolla. Ja peale seda tuleb neil Brighton. Millistest mängudest ta räägib, nagu et ei tule suuri. Praeguseks hetkeks Newcastle jaoks... Kuule, enamus inimesi ei teagi neid klubis, mis... West Ham ja Brighton ikkagi on väga suured hetkel Newcastle jaoks nagu. Ma näen, et sa oled ikkagi seal Liverpooli kuidagi hõlmaal, oled nagu täiesti nagu eluvõrgs jäänud. Sa nagu ei adu üldse neid dünaamikaid liigas. Üks meeskond nagu liigub. Kuhu? Kuhu nad liiguvad? Ülespoole. Vaatame. Jätke kõike vaated meelde ja jälgige Newcastle tegemisi. Me oleme neid kuupäevasid väga palju kirja mand. Millal juhtuma? Midagi on. Ja kogu aeg tõmmame jälle maha. Aga okei, praegu on 3 võitu järjest. See on uskumatu seeria. See on sama uskumatu seeria, kui Cristiano Ronaldo on 3 mängu löömata jätnud vist või. Sellega vist on ka vana 4 mängu jätsid löömata vist 2009. See on 13 aastat tagasi, jah? Jah, täitsa ajuvabad numbrit. No eks ikkagi vanadus tuleb ühel hetkel, püüab meid kõiki kinni. Kalev ka sinna. Ma arvan, et tal on juba peapaks sellest McQuarrie tegutsemisest seal. No sellest juba enne minus klubisse minekut. Ma nägin päris head meemi üks päev, kus oli siis pildi peal McQuarrie ja ma ei mäleta, kes tal seal vastase, kes oli sätitud mängusituatsioon oli üles leitud ja siis no look defending. McQuarrie leiutas no look defending. Minas teie olid juba eelmaste. Võibolla see vanam. See on uus meem. Ei ole sotsiaalmeedias nii tihe külaline, kui siin mõned kollegid on. Ja. Leedsi fännid muidugi tegid Ronaldo ja siis selle Greenwoodi kohta päris huvitava laulu ka, et kui vaatad siin huvitatud on, siis seal on ka tehtud juba lahedad asju. On, jah. Ja, 4-3-3 või ma ei tea, kus see üleval oli. Ei mäleta täpselt, aga see oli päris selline lõbus. Okei, aeg on otsalt kokku tõmmata, elame kaasa, siis Vutila homme Manu mängib ju mingit koduliga mängu ka veel üks oli. Neil on mingi see võlamäng vist. Homme õhtul on see Ronaldo saatus, kas tuleb see kurb seeria saab jätku või mitte. Äkki vaatame kiirelt, enne kui meil kokku tõmmame selle ka, et vahepeal meil üks väravaht ka siin Eesti koondise väravaht championshipis. Ma vaatasin üle highlightsid mõlema mängu omad ja vaata, tal ei ole seal väga hästi algus läinud, eks ju. Esimese istus pingil, siis on 2 mängu olnud nüüd postid vahel. Mõlemad on tappa saanud. Aga vaadates positiivse poole pealt, nii nagu mina seda teen, siis too mäng, kus ta veel ei mänginud, sai Reading tappa 0-4. Järgmise mängu sai tappa 1-2 ja nüüd said siis 2-3. Ehk et võrreldes selle 4 väravaga, sissastud väravaga on ikkagi... Aga mis selle Redingu senise hooaja keskmine oli, mis nad sisse läsid? Päris rajud numbrit. Ütleme, Redingul ei ole väga ja hooaja käimes, nad on seal napilt väljalangemisest üleval pool, aga ja mis aga? Noh, nad on 7 mängu nüüd järjest tappa saanud, nii et seal ikkagi nagu käärib kõvasti. Ma nüüd ei tea selle klubi hinge asju väga täpselt, aga no 7 kaotust järjest on üks kõik, millise klubi jaoks ikkagi selline, kus on ikkagi juba süütenöör väga lühiks. Ei, no seal võib nagu kohatega ikkagi isegi temal, kes, noh, ütleme, Seinal, kes on noor ja näljane võibolla, isegi tal võib nagu natuke vastik ju olla seal, nagu et see kõik see on ju rõhub, noh, see rõhub ju. See, need Coventry 3 väravat, noh, seal üks oli selline, mille ehk oleks võinud ära võtta. Ehk et tuleb sealt kasti tagant löödud selline mitte maailma kõige kõvem. Ja kastis on 30 meest, noh. Ja tuleb sealt meeste vahelt... Varumehed olid ka kassi või? No, kõik maailma mehed. Ja ilmselt ta lihtsalt ei näe seda ja see pall põhimõtteliselt veereb talle taha posti kõrvale. Niimoodi, et ta teeb küll seal mingi sellise nagu hüppemoodi asja. Ja see kolmas, seal oli nagu nii halb rikosett, et selline, tuleb selline nagu chip, ma ei tea, 10 meetri pealt üle väravahi, kus ta ei saa mitte midagi teha, aga see on nagu vaadata nagu nii kurb väravahi poole pealt. Nii et
noh, ei ole läinud kõige paremini algus, aga see, et teda on sinna väravapostide vahel pandud, noh, ma ei tea, mida see näitab. See näitab, kui ta nüüd saab natuke veel mängida, siis ja sa saaksid championshipis nagu põhimeheks, ei oleks üldse halb. Aga mida meil, mida meil ütleb seda Arsenali karjääri kohta? Võt seda võibolla spordidirektor peaks. Ei, no ma arvan, et seal oli selge. Selgelt läbi räägitud, sul on mängu aega vaja, championship, see läks parem, kui mängida, ta mängis selle U23. Et see on ju parem koht, noh, igapäevaselt. Et ma ei tea täpselt ju ka, mis seal loogikad on, kas ta, noh, ilmselt ta ikkagi Redinguga treenib igapäevaselt, et seda seal ei ole, et ta stiilis treenib Arsenaliga ja käib mängudil, seda ma ei usu. Igapäevaselt seal ja kõik, ma arvan, et seal on kõik läbi mõeldud, seal ei, ta on nii noor mees ka veel, et... Ja Reding oleks, või noh, selles mõttes, et kui me siin alustasime, ma saadet ilusa jutuga suurepärasest reisist soojale maale, eks, kus me saame ka jalgpalli vaadata, siis noh, näiteks Londonit külastades Redingus ära käia ei ole keeruline, et noh, see võiks olla meie kõigi nagu siis plaanis järgmistel korral, kui me Inglismaad külastame. Ei, no ärme sinna hakka, sinna uusi reise. Kõigil ei ole need, kõigil ei ole need võimalusi. Just täpselt, me peamegi nüüd lõpetama lihtsalt selle põhjusel, et vara on katnud kodus laua ja me oleme reisipilte vaatama. Ja neid oli pidi olema palju. Som tammis on. Jah, näiteks. Ja pilte vaatame. Ja kus... Kolm pilti tegin, kõik on instas. Kõik pilid on Instagramis, otsige üles Toomas Vara Instagramis ja need on seal. Sul on Instakonto. Vaata, kuidas ma tegin suju, praegu tegin. Ai. Ja ta veel saab sealt insta, tead, kuidas ta juurde saab sealt Kalev. No. Ta pani Anieriga vaata pildi, kellel on, ma ei tea, 15 000 jälgijat ja siis nemad nagu hakkavad teda ka veel. Muidugi. Ei, vägev, insta on vägev, mulle õudselt meil. Nüüd läheme siis jääle, me ikkagi reisipilte vaatame ja kohtume nädala pärast. Nägemist. Aitäh, nägemist. Nägemist. Mängus sees. Avasta Betsafe.